E mwana haviolewa sha? Kaya, e mdzadze. Aha. No mwana. Aha. E mbaba. Aha. Ne le koko. Ai. Ne le koko. Aha. Hasibabu kaya, mwanahe hafirwa ni mdru mduhazi. Putain. Pvo mbaba yambilwa ka ngufungwa ngudjutamko ya uka? Nde hamba ukana ngwandzo ya ulwa yafe. Nde matamani yahahe. Hana mna hindri. Ukana ngwandzo ya fumwa. Parce que ya mita. Hai. Apvo mbaba ngurezi fungwa. Putain. Apvo solution ri mfane. Sha haina udjo tefikira. Hadjuse nguo ngwandzo ya viole ya paralysé direct. Attends, na rantsi ya Djibril à côté. Solution mbu mbadjina tsena? Ya laziwa ya tondolwa ye pénis yahe, ba. Kodo. Mwambio. Mzado ikarurwaya. Ha. Mes très chers. Rihisa ye sujet yahe Ngazidjanienne, les Mohéliens et les Mahorais et les Anjouanais. Yo tsi vumbwa ndro, Anjouan, yo tsi vumbwa ndro, kuswafi. Hai. Awo bahe karina kodjo commencer émission. Rantsi hudjiona wambe, hai. Yo ntsu djihada ba nyinya la hanyu, nyi kamlawa, karapvo ngamdjihadayo, hapvo, non, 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 non. D'accord, mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. D'accord, merci, c'est ika simple, hai. On arrête là parce que yo sujet ko, ngapvo mdru yamba yapvo kana, e question ya Mngazidja, o kushidu hundra réponse, wandru tso arrangeana. Ayi zadjiri hindri. Ndani ndo udjuliza ukana rikana affaire ya shitrendwa shadjiri Ungoni ya mwanamme baba wa famille ya violé ye mwana hahe ya mzaya. Non, c'est grave. Wallahi, kweli batukufu, non, vraiment. Ayi, mwana hahe swafi, yani, c'est-à-dire? Mwana ya mzaya, c'est-à-dire, ya lola mdrumshe, ya zaya, waparani ha mwana, ya renge mwana uwo, ya lala naye. Mwana ngena maha 14. Wakati ze ndrongoo zadjulwa, ukana mbaba haka ulala ne mwana woyi. Ayi, analytique, ika ntsi namnadje? Circonstances zili zilio, non seulement halala ne mwanahe, eza pvili, ndo tsukana, mbaba, yalala ne mwanahe, arudi yaka ulala naye pvo mwezi wa tsumu. Inna lillahi. D'accord, baada ya halala naye pvo mwezi wa tsumu. Non seulement aka ulala naye pvo mwezi wa tsumu, mais harenge putu, aka humlisa, hari lalo utsuma, parce que hamita. Mtrumwa Mungu. Idja wandru waviolewa, hasibabu ayi waviolewa, warudi wamira, apvo ngaramba wa wana wa maha 13, maha 14. Karida paro udjuwa ze ndrongoo izo. C'était compliqué, c'était très compliqué. Otso annoncer ze ndrongoo, ba she zilazimu, sha, ngamdjuwa ka e notable, e fundi, e, wao pia kwatsuona kaya zindrongoo za lazimu, zirilati za wakati. Yangala, na tsena, yangala kabisa. Ayo ra'ayi yahaho, na izifungo za harumwa mbaba, ngoziono mwafaka? Mimi ye ra'ayi yahangu, mimi ngamono kana huliho ye mbaba, yeye hakubali kwa hafanya shetwani. Nizo kweli, ola nde mbaba wahe mwana ola. Baada ndapvo mimi ngamono hukaya yeye ha regret, ani hadjitso mdjiso wa mwiso. Baada ndapvo, huliho hadjitso mdjiso wa mwiso. Reka hafungwa, sha ngudjofa ha hamu, kana hupvisa wakati windji ngudjofa ha hamu. Wendji warendwa zo, kazitsudjulwa. Ze mbwana ziheya hadju, zandiso towa mavuna ya handani, ndo ukaya, yarendwa zo yazambe, ya pvili ya shitaki. E mashitaki yafanyishiha, ola mndru yatubisiwa. Ayi faute yahe ze ndrongoo zinu, ngiyo na ndo. Mana ze ndrongoo zipvirao zinu pia, mamdjwamba kana faute numéro 1, yo nde gouvernement. C'est en tout le gouvernement. Malaba madzi waliyo pvwatsu nguruma wandru wafanye zo wandzao warenge mali yahe daula watru ho maposhoni watsina hata ndrongoo wafanyao. Ba wandru wasa walemewa. C'est ça la démocratie. Kari continuer pression yinu mahakama kana ukana budi, kamna kashwa. Eshwa ndzima, nutsi mbi zinu rishiyao. Eze mbi, ika karitsuzishiya, ka ngazidjiriyo, ohidzani, ngazidjiriyo idikuni. Sheka ngizambwao, yo nde ndjema, hauka yapvo. Mdru nge mhara, ubaluwa nahe ya se Komori, mdru nge mhara. Kana ngudjula le masihu, wadjuhe mdru, yadjuhe ya bo mlango, yarenge mwana, pvatsina kauzidjuwa. De plus en plus, ondro waelewa e mentalité ha ya waharangu maha madjana na madjana, ngendao yaelewa ka pvanu mndru aviole mndru hafanya crime. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Ambaba nge mndru hindrini oro unu. Hadjitswa ukana namna ikao, hademande ukana ngutsaho yafumwa. Ngo mndru yalala ne mwana, e maha 20 yo ngedjoka midziro harumwa ye. Mdjamrenge hadisi ya viol inu mwifanya hama inu simple délit, inu crime ya kamili, inu crime. Yakabidi condamnewe namna ya ladhimu. Attends. Ahudjo kusudia yafanyiwa? Oliho si maisilamu, mndru hama nduwo yakabidi yatulwa yafe. Kodo. Sha mhambiyo décision yahe mdzadze woyi ngiyo ndziro, ha? Ambaba hakubali zifungo zinu. Donc, ye hatamani yafe ndapvala pvahe mndru tamani ukaya yafumwa. Ewa, holiho hamba ukana ngutsaho yafumwa, nizo hambilwa ukana ngutsaho yafungwa, ye sha ye hamba ukana ngutsaho yafumwa. Yapvo ye kana hulatsa wakati windji wa prison, sha ngudjo fahamu, izo ndizo ikao ndo nijuwao. Nende yabaki yapvo, hayini tasi, Mwenyezi Mungu adjaaliye adweshele mwanahe, kana pvanu halala ne mwanahe. Ao silamu ngwambao. Ipvanu ngarendao nda, ya Rabbi, Rabari si maisilamu, mi tsina udja ntraiter question ya religion. Yo tsi question ukana ngami maîtriser. Sha, rizomba kana si waisilamu. Heni hali. Wo msuba wenda mno. Yewe. On va le juger. Ye ma juge nyi wamba kana nyi maisilamu. C'est pour nous défendre. Entsi inu ifu wenye, entsi inu ketsina walezi. Wo mtsorumia ye ndrini, ye loi, ye sharia. Na mtsorumia ye sharia sha Napoléon. Ça, c'est le Caravage de Dieu. Arinike e décision ya pvili. Na pvoke castration physique, chirurgicalement, yalaziwa yatondolwa e pénis yahe, bahi. Mtrumwa mngwe. Kodo. She mdzadze woyi mtshitshirivu, ha. Je suis père. On n'a pas d'autre solution. Yo nde mana namba ukaya, ngasi harumwa alerte rouge. Mais attends. Adjibrilu kubali décision ya mdzadze woyi tsena. Sha hayina udjo tsefikira. Hadjuse nguo ngwandzo ya viole ya paralysé direct. Pourquoi? Kapvatsi za udo, natso paralysé yapvo direct. Ye rihifadhwa wanatru. Wo mtsorumia sharia sha kiislamu. Leo ngaridjo hutrinya shingereza. You very strong. Attends. Ambaba halala ne mwana hahe kado yindji, c'est-à-dire lamba beaucoup, hau un peu, ha luha ya shizungu. Djalala naye kado ndzima, mais kado zindji, e mwana hazamba pvala ukana hayina usiku, hakaulala naye. Relezendro. Et non seulement ça, pvo mwizo tsumu tsena. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Baada ya mdzadze wahe mwana woyi nge hayi, ngudjitamko namnadje hale fudjari ukayao shihundru e mwana wahahe. Baada nahadisi ndami na mdzadze wahe mwana, mdzadze wahe mwana hanambia ukana karitsandza rilipvwa. Rilipvwa mapesa, naritsolipvwa robo, djeke symbole, o hitswani hatru, ike iyo nde ndini hatru, du coup, rifanya ye demande iyo ya ukana, wa recevoir constitution, ya ukana si partie civile, victime, no ridjoandza rilipvwa robo. Relezendro. Ye cour, alhamdulillah, i considéré ze ndrongoo izo pia, e maha 20 ndo yarengwa, ibahi wa considéré ukana, wa ordonné ukana rilipvwa robo. I tell you, I tell you. 1 franc, 1 franc symbolique. Ze ndrongoo zinu ngazidjo badiliha, no udjo zibadili ndasi. On doit se briser. Kana baraka, utsone haya, wakati udja utsike mhara mrudo zamba, utsike mhara bo mwana, utsike mhara mruzamba. Shauri ndali ndo wahamsi lo hifadhwi mwana. Nazi ndaibi ndo mnikao ya uliliwe mwana. Raha zidjadja za udjifanyia weke hukuma. Hakiri zambe, o bahiri dunde zo tsonga zibadili. Owe wandza wo mdrumshe, dunga yatima haubadiliye mbaba.